Ya pemirsa, sekarang saya ada di Jati CN. Aku bagikan bantuan kepada campur cong, ya baru singir. Ya kita bisa lihat sendiri betapa membutuhkannya terhadap korban banjir yang ada di Jati Saeng Kidul. Mengharapkan bantuan dari semua lapisan masyarakat agar peduli kepada saudara-saudara kita yang sedang dilanda. Iya, bareng gue. Sedikit.
Bos, Jumat pernah sih. Jumat ya. Nah, Toib. Ayo kemana muter? Toib pendek. Assalamualaikum. M Anada Bu. Dari Buruk. Ya. Buruk M Anada Pak. M Anada. Oh iya iya. Kain MJM. Iya, loh Pak. Pak. Pangan dulu Pak. Bagus lah. Tinggal loro pas. Bantuan di Buruk M Anada. Bantuan di Buruk Anada, Bu. Di Pak. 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 P